Merci les enfants pour ce beau chant à la gloire de Dieu. Māuruuru i te mau ʻaiū, nō teie hīmene nehenehe roa, nō te faʻahanahana i tō tātou Atua. Oui, aujourd'hui nous célébrons le nom de Jésus. ʻOia mau, tē ʻārue ra tātou i teie mahana i te iʻoa o Ietu. Avant de continuer, je voudrais quand même saluer des personnes. Hou tātou e nuʻu atu ai, hinaʻaro e fāriʻi maitaʻi i te tahi mau tino. Et je vois ici Déborah. Tātou tuahine Deborah, tē ʻāmui mai. Bienvenue chez toi, bon sabbat. Māuruuru i te hoʻiraʻa mai i roto i tō ʻutuāfare. Je vois à l'arrière, sur ma gauche, un membre de l'église de Mataia, je pense. Papara, Papara, oui, c'est à Papara que j'ai rencontré. E, tē vai ra te tahi taeaʻe nō Papara mai, e ʻoaʻoa atoʻa ra tātou i te fāriʻiraʻa. En fait, je le connaissais depuis l'école. E, ʻo mātou māua i te fare haʻapiʻiraʻa. Bienvenue, mon frère. Dieu te bénisse. E, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. Et puis, il y a un jeune là-bas, à l'arrière. Tē vai atoʻa ra te tahi taʻata ʻāpī i muri. Que je ne connais pas. Tātou e mātau maitaʻi, ʻoia. Mais je connais la jeune dame qui est assise à côté de toi. E, tōna hoa ra i pīhaʻi iho, mātau ia tātou i te tamahine. Bienvenue, bienvenue à vous deux et que Dieu vous bénisse aussi. ʻIa ora na. Et à vous tous, bien sûr, à l'ensemble de l'église, les membres, que Dieu vous bénisse. E, ia tātou pāʻatoʻa, te mau mero o te ʻĒtārētia, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Alors, comme vous le savez, nous allons continuer sur le réveil et la réforme. Mai tā tātou i ʻite, tei roto tātou i te faʻanahoraʻa nō te araraʻa, e nō te tauiraʻa. Et je remercie le Seigneur ʻA māuruuru vau i te Fatu. pour ce thème. Nō teie tumu parau. Est-ce que parmi nous, il y en a qui ne savent pas qu'est-ce que c'est que le réveil et la réforme ? Tē vai ra ānei te tahi i rotopū ia tātou ʻo tē ʻore i ʻite e aha te parau, e te auraʻa o te parau nō te araraʻa e nō te tauiraʻa? Est-ce qu'il y a quelqu'un ici qui ne sait pas qu'est-ce que c'est que le réveil et la réforme ? ʻUa ʻite ānei, tē vai ra ānei te hōʻē ʻaita ʻoia i ʻite te auraʻa o teie parau? Je vois une main derrière. Tē vai ra te tahi i muri, vai. Alors, qu'est-ce que le réveil et la réforme ? E aha te araraʻa e te reformatio? En quelques mots, je dirais simplement, E haʻapoto noa. C'est une nouvelle expérience avec Jésus. ʻO te hōʻē ia oraraʻa ʻāpī e ʻo Ietu. Voilà en résumé, pour moi, qu'est-ce que c'est que le réveil et la réforme. Teie te manaʻo haʻapoto noa, nō te parau, nō te araraʻa, e nō te tauiraʻa. Une nouvelle expérience avec Jésus. Te tahi oraraʻa ʻāpī e ʻo Ietu. Ça veut dire que nous avons déjà rencontré Jésus, n'est-ce pas ? Te auraʻa ʻua fārerei na tātou ia Ietu, e ʻere ānei? Et qu'à un moment donné, eh bien, nous avons suivi notre propre chemin. E i te hōʻē taime, ʻua peʻe noa tātou i tō tātou ʻēʻa. Et un jour, nous avons entendu notre nom à travers son appel. E i te hōʻē mahana, ʻua faʻaroʻo tātou i tōna iʻoa nā roto i te hōʻē piʻiraʻa. Tō tātou iʻoa nā roto i te hōʻē piʻiraʻa. Et c'est là que nous nous sommes retournés, enfin, notre regard s'est retourné vers Jésus et nous commençons une nouvelle expérience avec lui. E reira tō tātou mata e fāriu faʻahou nei ia Ietu, e ʻua te ora ra tātou i te tahi oraraʻa ʻāpī e ʻoia. À part Actes chapitre 2. Tae aʻe te puta ʻOhipa pene 2. Parce que vous savez tous de quoi parle-t-on dans le livre des Actes chapitre 2. Nō te mea ʻua ʻite ʻoutou e aha parau i faʻahitihia i roto i te ʻOhipa i te pene 2. On nous parle de l'effusion de l'Esprit. ʻOia hoʻi te taime i niniʻi mai ai te Atua i te Vārua Moʻa. N'y aurait-il pas un autre texte qui nous parle aussi de cette flamme de l'Esprit ? ʻAita ānei te tahi atu ā ʻīrava, mau ʻīrava, e faʻahiti mai ra i teie mana o te Vārua o te Atua i te pauraʻa mai? Ben, je vous propose Luc chapitre 24. I roto i te Ruta i te pene 24. C'est pas notre texte de méditation pour ce matin, hein. E ʻere tā tātou tumu parau teie nō te tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Alors, je vais simplement nous rappeler cette histoire. E faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou i te parau i faʻahitihia i reira. Donc, c'était deux personnes qui marchaient le long d'un chemin et vers la direction d'Emmaüs. E piti teie nau pipi haere ra nā niʻa i te ara tiʻa, tē haere atu ra i Emauta. Et leur discussion était bien sûr sur l'événement qui venait de se passer. E tā rāua tauʻaraʻa parau ʻo te ʻohipa ia i tupu aʻenei. La crucifixion du Christ. ʻOia hoʻi te haʻatātauroraʻahia te Metia. Leur maître. Tō rātou Fatu. Et là, ils se posaient des questions, mais pourquoi ? E tē uiui ra rātou, te uiraʻa ē nō te aha. Donc imaginez, ils étaient tristes. E ʻite mai tātou, peʻapeʻa rahi tō rāua. Et c'est alors E i reira atoʻa. C'est alors que Jésus est arrivé. E ʻua fā mai ra ʻo Ietu. Et Jésus les a accompagnés sur le chemin. E ʻua ʻāpeʻe aʻera Ietu ia rāua i niʻa i te arataʻi. Et Jésus a discuté avec eux. E ʻua paraparau Ietu e ʻo rāua. Mais ils ne savaient pas que c'était Jésus. ʻAita rā rāua i ʻite noa aʻe ʻo Ietu teie. Et bien sûr, ils leur ont dit, mais, enfin, Jésus a dit, pourquoi vous êtes comme ça ? Et ils ont raconté. E ʻua parau atu ra, ʻua ui atu ra Ietu, nō te aha ʻōrua mai teie te huru, e ʻua faʻatiʻa atu ra rāua ia Ietu i te ʻohipa i tupu. Au verset 25, Jésus va dire E tē parau ra Ietu i roto i te ʻīrava 25. Que vous êtes stupides. Auē ʻōrua i te maʻamaʻa. Comme votre cœur est lent à croire tout ce qu'ont dit les prophètes. E tō ʻōrua ʻāʻau i te roa i te tiʻaturiraʻa mau parau o tei faʻahitihia e te mau perofeta. Et au verset 27, ʻĪrava 27. Jésus va commencer à expliquer la parole de Dieu. I reira ʻo Ietu ʻōmua ai i te tātara i te parau a te Atua. En commençant par Moïse. Nā mua i te parau o Mōte. Et par les prophètes. E tae noa atu i te mau perofeta. Il interprète toute la Bible. E ʻua tātara huahua roa i te Pīpīria. En ce qui le concernait. E i tōna iho parau. Jésus. ʻOia hoʻi ʻo Ietu. Nous lisons plus loin. Tē taiʻo ra tātou i te mau ʻīrava i muri mai. Parce qu'ils arrivent à la maison. Nō te mea ʻua tae rāua i te ʻutuāfare. Et ils se mettent à table. E ʻua pārahi i niʻa i te ʻairama. Et Jésus va faire quelque chose. E i reira ʻo Ietu e rave i te tahi ʻohipa. Jésus prend le pain. E ʻua rave aʻera i te pane. Il prononce la bénédiction. E ʻua haʻamaitaʻi aʻera. Et il rompt le pain. E ʻua ʻōfati aʻera i te pane i taua taime ra. Et qu'est-ce qui se passe après ? E aha te ʻohipa i tupu i muri mai? Alors leurs yeux s'ouvrirent. ʻIte aʻera tō rāua mata. Et ils reconnurent. E ʻua ʻite atu ra rāua ē. Et là, Jésus disparaît. E ʻua moʻe atu ra ʻo Ietu i taua taime ra. Et ils se dirent l'un à l'autre. E ʻua parau atu ra rāua ia rāua iho. Notre cœur ne brûlait-il pas en nous ? ʻAita ānei hoʻi tō tāua ʻāʻau i ura noa ra? Lorsqu'il nous parlait en chemin. I te taime tē paraparau noa ra ʻoia ia tāua i niʻa i te ʻēʻa. Et nous ouvrait le sens des Écritures. E ʻua tātara ia tāua i te parau nō te parau a te Atua. Ils étaient en compagnie de Jésus. E ʻua haere, Et ils ne savaient pas que c'était Jésus. ʻAita rā rāua i ʻite ʻo Ietu te reira. Et lorsque Jésus a rompu le pain, E i te taime ra ʻo Ietu i ʻōfati ai i teie pane. Ils l'ont reconnu. E ʻua ʻite aʻera rāua ʻo Ietu te reira. Le pain. Te pane. Il représente aussi sa parole. ʻOia hoʻi, faʻahōhoʻahia i tāna parau. Donc une indication ici, lorsque l'on rompt le pain quotidiennement, E faʻaʻite ra ia tātou ē, i te mau mahana atoʻa i ʻōfati tātou i te pane a te Atua. On reconnaît Jésus. E ʻite tātou i reira ia Ietu. Nous sommes avec Jésus. E tei pīhaʻi iho tātou ia Ietu. Il est avec nous. E tei reira atoʻa ʻoia ia tātou. Et ce cœur qui brûle, E teie ʻāʻau e ura nei. C'est le feu de l'esprit. ʻOia hoʻi, te auahi o te Vārua o te Atua. Qui brûle. E ahu ra. Ce matin, avons-nous un cœur qui brûle ? Teie poʻipoʻi, tē ahu ra ānei hoʻi tō tātou ʻāʻau? Normalement, quand il y a un feu, on appelle qui ? E i te parau mau, mai te peu e ʻitehia te tahi auahi, e piʻi tātou ia vai? On appelle les pompiers. E piʻi tātou i te feiā tūpohe auahi. Mais ce matin, nous n'avons pas besoin de pompiers. Teie poʻipoʻi, ʻaita e faufaʻa i te feiā tūpohe auahi. Et nous ne devons pas être des pompiers. Nō te mea tātou noa. Au contraire, nous devons laisser ce feu brûler en nous. E vaiiho rā tātou i te auahi ʻia ʻama. Et c'est ce feu qui va nous conduire à Christ. E nā taua auahi ra e arataʻi ia tātou i te Metia. C'est ce feu qui va nous faire reconnaître Jésus-Christ. Nā taua auahi ra e faʻaʻite ia tātou ē ʻo vai mau ā ʻo Ietu Metia. Baissons la tête. Piʻo, pure tātou. Oui, Seigneur. ʻOia mau e te Fatu. Tu désires nous accorder ce feu. Tē hinaʻaro ra ʻoe e pūpū ia mātou i te auahi. Le Saint-Esprit. ʻOia hoʻi te Vārua Maitaʻi. Parce que sans ce feu, Nō te mea ʻaita anaʻe teie auahi, la parole ne sert à rien. Faufaʻa ʻore te parau nā ʻoe. Mais il faut que nous associons ce feu à ta parole. E ʻia ʻāpiti rā mātou i te auahi i tā ʻoe parau. Afin de pouvoir la mettre en pratique. E ʻia nehenehe mātou ʻia faʻaʻohipa i te reira. Merci de déverser ton esprit. Māuruuru i te niʻiniʻiraʻa mai i te mana o tō ʻoe Vārua. Maintenant dans nos cœurs. I teie taime i roto i tō mātou mau ʻāʻau. Au nom de Jésus. Nā roto i te iʻoa o Ietu, āmene. Venons maintenant dans l'évangile de Matthieu au chapitre 25. E tātara tātou i teie nei, tā tātou Pīpīria i roto i te ʻEvaneria a Mataio i te pene 25. Nous connaissons tous cette histoire. ʻUa ʻite pāʻatoʻa tātou i teie parau. La parabole des 10 vierges. ʻOia hoʻi te parabole a nā paretenia 10. Mais alors que nous parcourons cette parabole, E tuatāpapa atu ai tātou i teie nei parabole. Nous allons toujours trouver de nouvelles choses. E ʻitehia tātou i te tahi o te mau haʻapiʻiraʻa ʻāpī. Vous êtes tous familiers avec ce mot, la crise. E mai te mea rā, ʻua mātau roa ʻoutou i te faʻaroʻo i te parau ē, ʻoia hoʻi te mau fifi. Mais la Bible nous parle d'une dernière crise. Tē faʻahiti ra rā te Pīpīria te tahi ʻati hopeʻa roa. Et cette crise est la crise de toutes les crises. E teie ʻati, ʻua hau atu ia i te mau ʻati atoʻa tā tātou i ʻite. Alors le règne des cieux sera comme ces 10 vierges qui avaient pris leur lampe pour aller au-devant du marié. E tē haere ra hoʻi nā paretenia 10 i mua, e fārerei i te tāne faʻaipoipo. Cinq d'entre elles étaient folles. E pae paretenia maʻamaʻa. Et les cinq autres étaient avisées. E pae, ʻua faʻaineine maitaʻi ia rātou. Les folles en prenant leur lampe Nā paretenia maʻamaʻa i te raveraʻa i tā rātou mōrī. N'avaient pas pris d'huile avec elles. ʻAita i rave i te hinu nā muri ia rātou. Est-ce que c'est grave ? Mea fifi ānei hoʻi teie faʻanahoraʻa? Pour moi, jusqu'à maintenant, là, non, il n'y a pas de danger. E i tae roa mai i teie vāhi nei, ʻaita e fifi. Mais on les traite quand même de folles, hein. Teie rā, ʻua parauhia e mau paretenia maʻamaʻa. Donc, elles ont commis quelque chose, un acte de, ben, de fou, hein. E mai te mea rā, ʻua rave mai rātou i te tahi ʻohipa maʻamaʻa. Elles n'avaient pas pris d'huile avec elles. ʻAita rātou i rave i te hinu. Donc, nous savons tous que ici, la lampe représente quoi ? ʻUa ʻite tātou ē i ʻō nei te mōrī, e aha tōna faʻahōhoʻaraʻa, faʻaauhia i te aha? La parole. ʻOia hoʻi te parau a te Atua. L'huile E te mōrī, e te hinu. Représente quoi ? Le Saint-Esprit. ʻOia hoʻi te Vārua Maitaʻi o te Atua. Donc, les 10 vierges avaient tous la parole. Nā paretenia 10, tē vai ra tā rātou parau a te Atua. Pardon, elles avaient toutes la parole. E tē vai ra tā rātou parau a te Atua. Mais cinq n'avaient pas l'Esprit. Teie rā, e pae, ʻaita te Vārua o te Atua ia rātou. Est-ce que c'est important d'avoir la parole ? Mea faufaʻa ānei ia tātou ʻia mau i te parau? Uniquement ? Te reira anaʻe? On a tous compris, hein ? ʻUa māramarama maitaʻi tātou. Il faut avoir à la fois la parole E au ia tātou te parau. Et l'Esprit. E te Vārua o te Atua. L'huile. ʻOia hoʻi, te hinu. Le verset 4 nous dit, Tē parau ra te ʻīrava 4. Avant de lire le verset 4, Hou tātou e taiʻo atu i te ʻīrava 4. Madame White nous dit dans Signes des temps, elle a écrit cela en 1900. Tē ʻua pāpaʻi ʻo White vahine i te tahi parau i te matahiti 1900. Tous ceux qui veulent suivre, pardon, j'ai oublié le mot, suivre Jésus, Feiā atoʻa hinaʻaro e peʻe ia Ietu. Son exemple se trouve dans la parole. E te faʻahiʻoraʻa tē vai ra i roto i tāna parau. La prière sanctifiait son ministère. Nā te pure e haʻamoʻa i tāna ʻohipa. Le ministère de Jésus. Te ʻohipa a Ietu. Sa force et sa vigueur. Te pūai e te itoito. Un devoir quotidien. E ʻohipa te mau mahana atoʻa o te reira. Eh bien, tout cela provenait de l'adoration de Dieu dans la beauté et la sainteté. Nō roto mai te reira i te haʻamoriraʻa i te Atua i roto i tōna unaunaraʻa e te moʻaraʻa. Voilà la suite. Teie te parau i muri mai. La lampe doit être remplie d'huile bénite. E au i te mōrī faʻaʻīhia i te hinu o te haʻamaitaʻihia. Pour que sa lumière puisse briller. ʻIa nehenehe te mōrī ʻia tāmau. Dans les ténèbres de la moralité. I roto i te pōiri o te oraraʻa pae morale. Donc, à travers ce que notre sœur White dit, cette huile, nous l'avons besoin. Mai roto mai te pāpaʻiraʻa a White vahine, e au ia tātou ʻia mau i teie hinu. Nous ne pouvons pas mettre de côté cette huile. ʻEita tātou e nehenehe e tuʻu i te hiti i teie hinu. Et c'est logique, hein, l'image de la lampe sans huile, ben, il n'y a plus de feu. E mea tano maitaʻi mai te peu e rave tātou i te hōhoʻa o te mōrī, ʻaita e hinu, faufaʻa ʻore ia tō teie mōrī. Mais une huile bénite. Te tahi rā hinu haʻamaitaʻihia. Pas n'importe laquelle. E ʻere te tahi, te hōʻē hinu ʻohinohia mai. Vous êtes d'accord ? Tū tō tātou manaʻo. C'est pas n'importe quelle huile qu'il faut avoir. E ʻere te tahi hinu taʻa ʻē. Parce qu'il existe aussi une autre huile. Nō te mea, tē vai ra te tahi mau hinu. Ma question ce matin. Te uiraʻa i teie poʻipoʻi. L'Église, est-ce qu'elle manque de cette huile ? Te ʻĒtārētia, tē ʻere rānei ʻoia i teie hinu? Est-ce que l'Église est en crise ? Tē vai ra ānei te ʻati i roto i te ʻĒtārētia? Dans le livre d'Exode, au chapitre 27, verset 20, I roto i te Exodo i te pene 25, ʻīrava 20. Nous pouvons lire ceci. Teie tā tātou e taiʻo nei. Toi, ʻĀreʻa ʻoe. Tu ordonneras aux Israélites de te procurer pour le luminaire de l'huile d'olive fine et vierge. Afin de quoi ? Afin d'entretenir constamment les lampes. E au, faʻaue ʻoe ia ʻĪteraʻera, ʻia faʻaineine noa i te hinu, ʻia nehenehe te mōrī, ʻia aupuru maitaʻihia i te mau taime atoʻa. Donc ce matin, si nous avons placé une lampe ici pour suivre exactement ce qui est écrit ici, dans ce passage, Te pepe, mai te peu ē ʻua tuʻu tātou i te tahi mōrī nō te peʻe i teie parau o tei faʻahitihia i roto i te Exodo. Eh bien, nous devons faire tout notre possible pour que la flamme ne s'éteigne pas. E au ia tātou ʻia faʻanaho i te tahi faʻanahoraʻa ʻia ʻore roa teie mōrī ʻia pohe noa atu. Entretenir constamment E aupuru tāmau, tāmau, tāmau i teie mōrī. Avec une huile fine et vierge. E mai roto mai te tahi hinu maitaʻi. Donc là, nous avons une indication quelle sorte d'huile nous devons utiliser. E ui ia tātou ē, e aha te hinu e au ia tātou i faʻaʻohipa. Voici une autre citation de Sœur White. Teie te tahi manaʻo pāpaʻihia e White vahine. Il existe dans le monde une grande agitation. Tē vai ra i roto i teie nei ao te tahi ʻāueueraʻa e tupu nei. Et les signes des temps sont visibles. Te mau tāpaʻo o te tau tē ʻitehia ra. Les événements qui vont se produire projettent déjà leur ombre sur nous. E tē vai ra te mau māuruuru o te mau ʻohipa e tupu ra, teie i niʻa ia tātou. Et voici ce qu'elle dit. Teie tōna manaʻo i muri mai. L'Esprit de Dieu se retire de la terre. Tē matara ra te Vārua o te Atua mai niʻa atu i te tino o te fenua. On ne peut pas dire que l'Église n'est pas en crise, hein. ʻAita tātou e nehenehe e parau ē, ʻaita teie nei ao i roto i te ʻati. L'Esprit de Dieu se retire de la terre. E tē matara atu ra te Vārua o te Atua mai niʻa i te tino o teie fenua. Donc nous vivons une situation critique. Tē ora ra tātou i te hōʻē anotau fifi, manaʻonaʻo. L'Esprit de Dieu se retire de la terre, c'est une chose. Tē matara atu ra te Vārua o te Atua mai niʻa atu i te tino o teie nei ao, ʻo te hōʻē atu ā. Pour moi, je prendrais ça comme un avertissement. E rave au i te parau mai te hōʻē faʻaararaʻa. Comme une sonnette d'alarme. E mai te hōʻē pū e ʻoto nei. Alors que l'Esprit de Dieu se retire. E tē matara atu ra te Vārua o te Atua. Qu'est-ce que je fais ? E aha tāʻu e rave? J'observe, je regarde. Mātaʻitaʻi noa, hiʻo noa. Ou alors je réagis. ʻAore rā, e au iāʻu ʻia rave i te tahi ʻohipa. Je me plonge dans sa parole. E rave au i tāna parau. Je cherche. E ʻimi au i tuatāpapa. Je prie pour que je reçoive de cette huile. E pure, ʻia nehenehe au ʻia fānaʻo i teie hinu. Chers frères et sœurs, l'Esprit de Dieu se retire de la terre. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē matara atu ra te Vārua o te Atua mai niʻa i te tino o teie nei ao. Que deviendrai-je E aha ia tōʻu huru i te reira taime? Si l'Esprit de Dieu s'en allait ? Mai te peu ē, e maʻue atu te Vārua o te Atua. Donc c'est maintenant. Nō reira i teie taime. Chers amis, c'est maintenant qu'il faut réagir. Teie taime e au ia tātou ʻia ara. Réagissons. E ara anaʻe. Voilà pourquoi Ésaïe 55, verset 6 nous dit. Nō reira Isaia pene 55 ʻīrava 6 e parau ai ē. Vous connaissez le verset ? Parce que vous me regardez, je pense que vous connaissez le verset alors. E tē hiʻo mai ra ʻoutou ia māua ē, ʻua ʻite ʻāʻau ia ʻoutou i teie ʻīrava. Cherchez l'Éternel. ʻA ʻimi hua ia Iehova. Pendant qu'il se trouve. E te taime e ʻitehia ai. Pendant qu'il se trouve, cherchez-le parce que son esprit se retire. E nehenehe ā tātou e ʻimi ana nō te mea tē maʻue atu ra, tē moʻe atu ra te Vārua o te Atua. Invoquez-le tandis qu'il est proche. ʻA piʻi iāna e ʻoi fātata hoʻi ia tātou. Voilà. Terā. Voilà un verset qui doit nous stimuler ce matin. Te tahi ʻīrava e faʻaitoito ia tātou. Parce que l'Esprit de Dieu se retire. Nō te mea tē moʻe atu ra te Vārua o te Atua. Cherchez l'Éternel. ʻA ʻimi hua ia Iehova. Cherchez l'Éternel. ʻA ʻimi hua ia Iehova. Invoquez le nom de l'Éternel. ʻA tāparu, ʻa piʻi iāna. Cherchons tous et invoquons le nom de l'Éternel. E ʻimi anaʻe, e tāparu anaʻe. Oui, l'Église est en crise. ʻOia, tē ʻati nei te ʻĒtārētia. Dans le livre Jésus-Christ, à la page 298. I roto i te puta Ietu Metia, 298. Ce même danger persiste aujourd'hui. Tē vai noa nei ā te ʻati tae roa mai i teie mahana. Beaucoup de gens se croient chrétiens. Mea rahi te mau taʻata e tiʻaturi ra e Teretitiano rātou. Simplement parce qu'ils souscrivent à quelques formules théologiques. Nō te mea tē peʻe ra rātou i te tahi o te mau tātararaʻa mai roto mai i te Pīpīria. Mais ils n'ont pas introduit la vérité dans la vie pratique et n'ont pas fait d'elle l'objet de leur foi et de leur amour. ʻAita rā rātou i faʻaʻohipa i te reira parau i roto i tō rātou oraraʻa, e mā te ʻore i faʻaʻohiparaʻa i tō rātou faʻaroʻo, i tō rātou here. C'est pourquoi ils n'ont pas reçu la puissance et la grâce, fruits de la vérité sanctifiante. Nō reira ʻaita rātou i fāriʻi i te parau, i te mana, e te aroha nō ʻō mai i te Atua ra, te hotu nō te parau mau o te haʻamoʻahia. On peut faire profession de croire à la vérité. Nehenehe tātou e faʻaʻite noa nā roto i te parau ē, tē tiʻaturi ra tātou i te parau mau. Mais si l'on n'en devient pas plus sincère. Teie rā mai te peu ē, ʻaita te parau mau e ʻitehia ra, Plus aimable. Rahi atu ā te here. Plus patient. Rahi te faʻaʻoromaʻi. Et plus pénétré de pensées célestes. Rahi atu te manaʻo nō ʻō mai i te raʻi ra, i roto i tō tātou feruriraʻa. On devient une malédiction pour soi-même et pour le monde. E riro tātou ei faʻahaparaʻa nō tātou iho, e nō tō teie nei ao. L'Église est en crise. Tē ʻati nei teie nei ao, te ʻĒtārētia. Les maux qui puissent exister au sein de l'Église. Te mau ʻati e vai nei i roto i te ʻĒtārētia. L'indifférence qui puisse exister au sein de l'Église. Te mau taʻua-ʻore-raʻa e vai nei i roto i te ʻĒtārētia. Et toutes ces choses qui empêchent l'effusion de l'Esprit au sein de l'Église. E pāruru nei ʻia niniʻi mai te Atua i tōna mana i niʻa i tāna ʻĒtārētia. C'est à cause de cela. Nō teie mau tumu. Parce que nous n'avons pas reçu la puissance, la grâce qui est normalement le fruit de la vérité sanctifiante. Nō te mea ʻaita tātou e fāriʻi i te mana, e te maitaʻi. Parce que nous ne sommes pas sincères. Nō te mea ʻaita te parau-tiʻa e vai ra i roto ia tātou. Parce que nous ne sommes pas aimables. Nō te mea ʻaita te here e vai ra i roto ia tātou. Parce que nous sommes impatients. Nō te mea ʻaita te faʻaʻoromaʻi e vai ra i roto ia tātou. Parce que les pensées du ciel ne pénètrent pas nos pensées. Nō te mea te mau manaʻo atoʻa nō te parau o te raʻi, ʻaita e ō ra i roto i tō tātou feruriraʻa. Nous pouvons devenir une malédiction pour nous-mêmes et pour les autres. E riro tātou ei ʻati nō tātou iho, e nō te tahi pae. L'Église est en crise. Tē ʻati ra te ʻĒtārētia. L'œuvre, je dirais pas est en crise. ʻAita e parau ra te ʻohipa ē tē ʻati ra te ʻohipa. Parce que lorsqu'on regarde autour du monde, lorsqu'on va sur Internet, on recueille des informations, nous voyons que l'œuvre avance. ʻIa hiʻo tātou te ʻohipa e tupu nei ʻati aʻe teie nei ao, nā roto i te mau parau ʻāpī e tae mai ra, tē tupu ra te ʻohipa. Mais peut-être ici chez nous. Pēnei aʻe paha i ō tātou. Mais je veux rester optimiste. Terā rā, tē vai ra te tiʻaturiraʻa. Le message des trois anges. Nā parau poro a nā merahi e toru. C'est le message que nous devons apporter au monde. Teie te parau ia tātou i hōroʻa i tō teie nei ao. Trois messages. Toru parau. C'est tout. E toru anaʻe parau. Dans le ministère évangélique, I roto i terā puta e ʻohipa poro ʻevaneria. La prière est la respiration de l'âme. Te pure ʻo te hutiraʻa o te vārua. C'est le secret de la puissance spirituelle. Teie te parau ʻaro o te mana o te pae Faʻaroʻo. Et je remercie le Seigneur parce que notre étude cette semaine nous parle de la puissance du cœur de l'esprit, de ce réveil qu'est la prière. E ʻua ʻite tātou ē i teie hepetoma, te ʻōʻōma, ʻoia hoʻi te vārua o te araraʻa, o te pure ia. On ne saurait lui substituer aucun autre moyen de grâce tout en conservant la santé de l'âme. Eʻita tātou e nehenehe e taui i te parau, te mau rāveʻa nō te aroha nō ʻō mai te Atua ra, nō te pārururaʻa i te oraraʻa o te vārua o te taʻata. La prière met l'âme en contact direct avec la source de la vie. Te pure, e tuʻu te reira i te vārua o te taʻata, ʻāfaro roa i niʻa i te puna o te ora. Elle fortifie le nerf et le muscle de l'expérience religieuse. Nā te reira e faʻaitoito i te vaua, e te mau vaua i te oraraʻa pae faʻaroʻo. Donc, négliger l'exercice de la prière. Te tāuʻa-ʻore-raʻa i te parau nō te pure. Ou de faire de temps en temps. ʻAore rā te tahi noa mau taime. Quand ça nous convient. E ʻua au anaʻe. C'est perdre contact avec Dieu. Mai te mea rā ʻaita tātou e ʻati faʻahou i te Atua. Donc si on le fait de temps en temps, Mai te peu e te tahi noa mau taime e faʻanaho ra tātou i te pure. Eh bien, on a déjà perdu contact avec Dieu. Mai te mea rā ʻua ʻere tātou i tō tātou ʻatiraʻa i te Atua. C'est clair. Mea māramarama maitaʻi. Le sens spirituel s'émousse. La religion manque de santé et de vigueur. E mai te peu, te pae faʻaroʻo, tē mōrohi atu ra, e tā tātou tiʻaturiraʻa, ʻaita tōna e itoito faʻahou, e pūai faʻahou i roto. L'Église est en crise. Tē ʻati ra te ʻĒtārētia. Là où il n'y a pas d'huile, E mai te peu e ʻaita e mōrī. Là où il n'y a pas d'huile, Mai te peu e ʻaita e mōrī i reira. Il n'y a pas de lumière. ʻAita atoʻa e māramarama. Donc c'est l'obscurité, hein. Mai te peu e ʻaita e hinu, ʻaita e māramarama, e pōiri atoʻa muri mai. Non. Dans Jean chapitre 5, verset 39, Ioane pene 5, ʻīrava 39. L'apôtre Jean nous dit quelque chose d'important. Tē parau ra Ioane te tahi parau faufaʻa roa. Vous sondez les Écritures. Tē tuatāpapa ra ʻoutou i te parau a te Atua. Parce que vous pensez avoir en elles la vie éternelle. Nō te mea tē manaʻo ra ʻoutou e ʻite ʻoutou i te ora mure ʻore i roto i te parau a te Atua. Parce que vous pensez. Tē manaʻo ra ʻoutou. Voilà pourquoi vous lisez la parole de Dieu. Nō reira ʻoutou e taiʻo ai i te parau a te Atua. Parce que nous pensons tous avoir en elle la vie éternelle. Nō reira tātou e taiʻo ai, nō te mea tē manaʻo ra, tē tiʻaturi ra tātou e roaʻahia ia tātou i reira te ora mure ʻore. Merci Seigneur pour sa parole. Māuruuru e te Fatu nō tāna parau. C'est, comment dire, c'est notre ticket de vie, hein. Teie tā tātou titeti nō te ora. La vie éternelle. Te parau nō te ora mure ʻore. Et ce sont elles qui rendent témoignage de moi. ʻĀreʻa hoʻi nāna e faʻaʻite ra i te parau nōʻu. Le seul exemple sur lequel nous devons nous figer, Hōʻē noa tā tātou hiʻoraʻa. C'est Jésus-Christ. ʻO Ietu Metia anaʻe. Il n'y a pas d'autre. ʻAita atu e hiʻoraʻa. Jésus, Jésus et seulement Jésus. ʻO Ietu, Ietu, e ʻo Ietu anaʻe. Dans le livre Dans les lieux célestes, page 349, I roto i te puta i Pārahiraʻa i te Raʻi, i te ʻapi 340. De fortes tentations s'offrent à nous, c'est des tests pointus, hein. Te tahi mau tāmataraʻa e fā mai ra i mua ia tātou, e mau tāmataraʻa pāʻetaʻeta maitaʻi. Ceux qui gardent les commandements de Dieu doivent se préparer. Te feiā atoʻa e haʻapaʻo ra i te ture a te Atua, e au ia rātou ʻia faʻaineine ia rātou. En recherchant une expérience plus profonde. I te ʻimiraʻa i te tahi oraraʻa hohonu atu ā. Pas comme ça, ʻEiaha noa superficiel. I te niʻaraʻa. Ne prenons pas la Bible, après un moment, pour nous endormir après. ʻEiaha tātou e taiʻo i te Pīpīria ʻo tē vareʻa atu i niʻa. Parce que la Bible, on vient de lire, c'est quoi ? C'est la vie. On pense avoir en elle la vie. Donc, on va pas s'endormir lorsqu'on lit la parole de Dieu, n'est-ce pas ? ʻIa taiʻo tātou i te parau a te Atua, ʻeiaha tātou e vareʻa i te taʻoto i niʻa, nō te mea teie te ora. Si on s'endort, Mai te peu e taʻoto tātou i niʻa i tā tātou Pīpīria. C'est parce qu'on reste ici à la surface. Nō te mea ïa ʻua faʻaea māmā noa tātou i niʻa. Mais si on va au plus profond, ʻIa haere rā tātou i roto ïa. Comme notre sœur White nous conseille, Mai tā White vahine e parau ra ia tātou, ʻia hopu tātou i roto. Nous aurons une connaissance pratique de la justice de Christ. E ʻitehia tātou i te oraraʻa mau nō te parau-tiʻa mai roto mai i te Mesia. Il est temps d'aller en profondeur dans la parole de Dieu. E au ia tātou i teie taime, ʻia hopu hohonu i roto i te parau a te Atua. C'est pas réservé aux étudiants en théologie, E ʻere noa nā te mau tamariʻi e tuatāpapa i te parau a te Atua. Ni aux pasteurs, E i te mau ʻorometua. Ni à qui vous pensez. E i te tahi atu ā mau taʻata tā ʻoutou e manaʻo ra. Non, c'est pour son peuple. E ʻere, teie parau nō tōna pupu taʻata. C'est pour chacun de nous. Nō tātou tātaʻitahi teie parau. Et je remercie le Seigneur pour l'école du sabbat. Haʻamāuruuru i te Fatu nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Depuis le jardin, le berceau, Mai te mau tamariʻi ʻaruʻaru. Jusqu'aux adultes. Tae roa mai te feiā paʻari. Il a mis en place un moyen d'étudier profondément la parole. ʻUa faʻanaho te Atua i te faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa hohonu i tāna parau. C'est aussi un appel. Teie atoʻa te piʻiraʻa. Et je sais que le directeur de l'école sabbat ne cesse pas de vous rappeler, de vous encourager à étudier l'école du sabbat. Nō reira tātou e faʻaitoito tāmauhia ʻia tuatāpapa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. ʻA ʻimi ia Iehova i te taime tē ʻitehia ra ʻoia. Et invoquez son nom. E piʻi tātou i tōna iʻoa. On nous dit au verset 5 dans Matthieu 25, I roto i te Mataio i te pene 25, ʻīrava 5. Comme le marié tardait, Tē maoro ra taua tāne faʻaipoipo ra. Tous s'assoupirent et s'endormirent. Tiʻaruhe pāʻatoʻa ihora rātou e maʻiri ihora i te taʻoto. Et au milieu de la nuit, il y eut un cri. Tae aʻera i te tuiraʻa o te pō, ʻo tē piʻi mai ra. Voici le marié, sortez à sa rencontre. Inaha, tē haere mai nei te tāne faʻaipoipo ʻāpī, haere ʻoutou i fārerei atu iāna. Alors toutes ces vierges se réveillèrent. ʻUa tiʻa aʻera te mau paretenia atoʻa ra i niʻa. Et ils préparèrent leurs lampes. ʻUa faʻanehenehe ihora i tā rātou mau rāmepa. Mais, Teie rā. Mais les folles dirent à celles qui étaient avisées, ʻUa parau atu ra te feiā maʻamaʻa i te feiā paʻari. Donnez-nous de votre huile, nos lampes s'éteignent. Hō mai na i te tahi vāhi o tō ʻoutou mōrī ra, tē pohe nei hoʻi tā mātou mau rāmepa. Donnez-nous de votre huile, nos lampes s'éteignent. Hōroʻa mai na te tahi māʻa hinu nō te mea tā mātou mau rāmepa tē pohe atu ra. Quel est le problème là ? E aha te fifi tā tātou e ʻite ra i ʻō nei? C'est qu'ils avaient oublié d'entretenir constamment leur lampe. ʻUa moʻehia rātou i te faʻaineine tāmau noa i tā rātou mau rāmepa. Un entretien constant. E te tahi aupuru maitaʻi tāmau. Parce que l'époux arrivera à l'improviste. Nō te mea e tae mai te tāne faʻaipoipo i te taime manaʻo-ʻore-hia. Et c'est ce qui s'est passé. Teie te ʻohipa i tupu. Donnez-nous de votre huile, nos lampes s'éteignent. Hōroʻa mai na i tā ʻoutou hinu nō te mea tē pohe atu ra tā mātou mau rāmepa. Celles qui étaient avisées répondirent. E te feiā o te faʻaineine ʻua pāhono atu ra. On ne peut pas vous donner de notre huile. Tē nehenehe tā mātou e hōroʻa atu i tā mātou hinu. Parce que si on vous donne, nous, on n'aura pas assez. Mai te peu e hōroʻa atu mātou i tā mātou ra, ʻaita tā mātou e navaʻi. Et ils vont leur donner un conseil. Teie rā ʻua hōroʻa i te haʻapiʻiraʻa. Allez plutôt acheter. E haere ʻoutou e hoʻo mai. Chez ceux qui en vendent. I te feiā, tei reira tā rātou ʻohipa i te hoʻoraʻa i te mau hinu. Allez plutôt acheter chez ceux qui en vendent. Haere atu e hoʻo mai i te feiā e hoʻo i te mau hinu. Est-ce un bon conseil ou un mauvais conseil ? Haʻapiʻiraʻa maitaʻi teie, ʻaore rā mea ʻino? Mauvais. Mea ʻino. Est-ce un bon conseil ou un mauvais conseil ? Haʻapiʻiraʻa maitaʻi, ʻaore rā mea ʻino? Je rejoindrai l'idée de notre sœur Ruth. E au i teie manaʻo. Un mauvais conseil. Haʻapiʻiraʻa ʻino. Qui vient de la part des vierges sages. Mai roto mai i te mau paretenia paʻari. C'est étonnant. Maere. Mais voilà le conseil qu'ils avaient donné. Teie te parau tā rātou i parau atu. Maintenant, ils vont aller chercher où cette huile ? E haere rātou e tiʻi i teie hinu. Est-ce qu'il aura de l'huile à vendre ? Tē vai ra ānei hoʻi te hinu e hoʻohia ra, te mōrī? Et s'il y a de l'huile à vendre, chez quel marchand ils vont aller s'en procurer ? E i tei hea hoʻi taʻata hoʻo, taoʻa hoʻo? Et l'huile qu'ils vont avoir, est-ce que c'est l'huile d'olive, fine et vierge ? E teie mōrī e hoʻohia mai, ʻo te mōrī haʻamaitaʻihia ānei hoʻi teie mōrī? Contrefaçon. E mōrī haʻavare, mōrī ʻānoʻi pape. Mauvais conseil. E ʻere te haʻapiʻiraʻa, e ʻere te faʻaueraʻa maitaʻi. Pourquoi ? Parce que le mari est arrivé et la porte est fermée. Nō te mea ʻua tae mai te tāne faʻaipoipo, e ʻua piri te ʻūputa. Et l'esprit parti. E te vārua, ʻua reva ʻē. Cette vraie huile, il n'y a plus. E teie mōrī mau, ʻaita atu faʻahou. Mais on nous dit quoi ? Ils reviennent. E tē parauhia ra ē ʻua hoʻi mai. Et ils reviennent. Ben, leur lampe, je pense, est allumée, hein. Ils reviennent. Ils ont trouvé quelque chose. E ʻua hoʻi mai rātou, ʻua ʻama faʻahou tā rātou mōrī, ʻua ʻitehia te tahi. Voilà, c'est ce qu'on disait, la porte trop tard est fermée. Terā, mai tā tātou i parau aʻenei ē, ʻua piri te ʻūputa. Cela veut dire quoi, E aha te auraʻa? Frères et sœurs ? Ne nous trompons pas d'huile. ʻEiaha tātou e hape i te parau o te mōrī. Ne nous trompons pas de magasin où il faut aller chercher l'huile, hein. ʻEiaha tātou e hape i te fare hoʻoraʻa i teie mōrī. Ne nous trompons pas de marchand d'huile. ʻEiaha tātou e hape i te taʻata tapi hoʻo. Il y a un seul. Hōʻē anaʻe. C'est Jésus. ʻO Ietu. C'est maintenant qu'il faut s'en procurer. E au ia tātou ʻia mau i teie nei iho ā. Parce qu'il n'est pas encore arrivé. Nō te mea ʻaita ʻoia i hoʻi mai nei. Et parce qu'il n'est pas encore arrivé, la porte n'est pas fermée. ʻAita ʻoia i hoʻi mai nei, ʻaita te ʻūputa o te aroha. Et l'Esprit est encore présent. E tē vai noa nei ā te Vārua o te Atua i ʻō nei. Donc c'est un appel. E piʻiraʻa teie. Allez maintenant. ʻA haere i teie nei. Chercher de cette huile. E ʻa hoʻo mai i teie nei hinu, teie mōrī. Soyez avisés. E au ia ʻoutou ʻia faʻaineine, te mau taime atoʻa. Hélas, qu'est-ce que le marié dit à ces folles ? E aha tā te tāne faʻaipoipo i parau atu i teie mau paretenia maʻamaʻa? Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. Te Fatu e te Fatu, tātara mai na. Amen, je vous le dis. Non, pardon. Oui, c'est ça. Je ne vous connais pas. ʻAita vau i ʻite ʻo vai ʻoutou. Je ne vous connais pas. ʻAita vau i ʻite ʻo vai ʻoutou. L'huile que nous avons eue Te mōrī tā mātou i roaʻa. nous a apporté de faux enseignements. ʻUa hōroʻa mai ai te mau haʻapiʻiraʻa haʻavare. Voilà le risque. Terā te haʻapotoraʻa. On s'est trompé. ʻUa hape tātou. Donc, maintenant, il faut s'en procurer de cette vraie huile d'olive fine et vierge. E au ia tātou ʻia hoʻo mai i teie hinu maitaʻi o tei hāmanihia, te hinu mau. Afin que Jésus dise, viens, entre. ʻIa nehenehe ʻo Ietu e parau mai ē, haere mai ʻa tomo mai. Parce que je te connais. Nō te mea ʻua ʻite au iā ʻoe, ʻua ʻite au ē ʻo vai ʻoe. Frères et sœurs, Taeaʻe, mau tuahine, les jeunes, feiā ʻāpī, nos amis qui sont là présents aussi ce matin, mau hoa ʻo tei ʻāmui atoʻa mai i teie poʻipoʻi. Entretenons nos lampes. E aupuru anaʻe i tā tātou mau rāmepa. Avec cette vraie huile qu'est le Saint-Esprit. I teie mōrī mau, ʻoia hoʻi te Vārua o te Atua. Nous allons prier. Pure tātou. Seigneur notre Dieu, Tō mātou Fatu, tō mātou Atua. Nous voulons te remercier pour ce message réconfortant. Hinaʻaro mātou e haʻamāuruuru iā ʻoe nō teie parau faʻaitoito iā mātou. Qui nous fait prendre conscience Nō te haʻaferuri iā mātou. de notre état de pauvreté. I tō mātou huru faufaʻa ʻore. Seigneur, nous avons besoin de toi. Te Fatu, tē hiaʻai rahi nei mātou iā ʻoe. Aide-nous à associer cette huile à cette lampe. Tauturu iā mātou ʻia ʻāpiti i te parau o teie mōrī i teie rāmepa. Afin que nous sondons tes Écritures. ʻIa nehenehe mātou ʻia tuatāpapa i tā ʻoe parau. Alors maintenant que nous allons nous séparer. I teie taime, tē faʻataʻa ra mātou iā mātou. Parce que nous allons prendre part à ce repas. Nō te mea e ʻāmui mātou i teie nei i roto i teie ʻōroʻa. Conduis-nous. Arataʻi iā mātou. Dans notre lavement des pieds. I te taime e tāmā ai mātou i tō mātou mau ʻāvae. Au nom de Jésus, nous te prions. Nā roto i te iʻoa o Ietu e pure atu ai mātou. Amen. Amen.